Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Нырысь вакчияк куд-ог иворъёсмы сярысь. Та вакытэ пӧртэм азьын будосъёсын вузкарон интыос кылдылэмын. Ӵемысь кат куронъёсты чаклатэк вузасько. Телемост амалъя огъя кун экзаменъёс пумысен валэктонъёс сётъяз Рособрнадзорлэн кивалтӥсез Сергей Кравцов. Элькунын субботникъёс ортчизы. Арлы быдэ чылкытатон ужрадэ мылысь-кыдысь пыриське «Удмурт кенеш» огазеяськон. «Ой, чебер нылъёс» спектакль — егит режиссёрлэн синмыныз. Ӵапак выль ужен Удмурт йӧскалык театр сезонзэ ворсалоз. Светофорлэн горд тылыз ӝуаку сюресэз потэмез, стоп-линиез ортчемез но бадӟым ӝоглыкен мынэмез пусъёзы Ижкарысь Майская но Удмуртская сюрес вожын фото но видеокамераос. Ивортэ «Кышкыттэмлыко но ӟечлыко сюресъёс» ӵектослэн пресс-службаез. Нырысетӥ тыриськонъёс водительёслы инвожо толэзь кутсконын вуозы ини. Соку комплекс эскеронъёсты ортчыса рос-прос ужаны кутскоз. Озьы ик туэ выль сямен ужаны кутскозы Удмуртская но Кирова нимо сюрес вожын интыям камераос. Соосты Майская но Удмуртская сюрес вожын сылӥсьёсыныз огазеялозы. Со юрттоз автомобилистъёслэсь шоро-куспо ӝоглыксэс пусйыны. Ижкарын фото но видеокомплексъёс кылем арын авариосты 12 процентлы кулэстыны юрттӥзы, 20 процентлы вӧсь луэмъёс ӧжытгес вал. Будосъёс, удъёс басьтыку ужкагазъёсты учконо, вазисько Россельхознадзорын ужасьёс сад-бакча возисьёслы. Та вакытэ пӧртэм азьын будосъёсын вузкарон интыос кылдылэмын. Ваньмаз ик кат куронъёсты чаклатэк вузасько. Сортовые посевные документы вот на эти саженцы. У вас есть они или нет? Таких документов нет. Карантинных тоже нет, да? Нет. Вот. Это получается нарушение закона о семеноводстве. Та вузкарись вӧзын мукетъёсыз но сыло, будосъёссэс, удъёссэс ӵекто. Таӵе чакламтэ вузкарон интыос али туж трос. Лавкаос бордын, сюресъёс дурын, котькытын. Адямиослэн йыразы но ӧвӧл вузкарисьёслэсь кулэ луись ужкагазъёссэс возьматыны курыны. Нош ӧжыт ӧвӧл учыръёс, куке басьяськисьёс янгышало. Асьме инкуазьлы тупасьтэм будосъёс басьто. Сое мерттӥськод тани но, со куинь-ньыль ар будэ, сяськаяськыны кутске, емышез потэ, и со собере кулыны кутске, кулэ. Куд-огез сразу кулэ, уг улӟы, куд-огез улӟыса но, тоже тани куинь-ньыль ар ортчыса быре. И собере асьме тани басьтӥськом, куинь-ньыль ар ортчиз, куинь-ньыль ар ыштӥм асьмеос. Емыштэк улӥськом садамы. Вань на мукетыз кышкытлык — изъян вайись нымы-кибыос. Вераны луоз щитовка сярысь. Со алямын лымшор улосъёсын. Будосъёсын, емышъёсын асьме доры вуыса, быдэс садъёсты быдтыны быгатоз. Россельхознадзорын ужасьёс та вакытэ уката но сак кариськыса басьяськыны куро. Выльысь но выльысь верало будослы кулэ луись ужкагазъёс сярысь. Ӟечлыко будосъёс гинэ асьме садъёсмес шулдыртыны, кузёосты шумпоттыны быгатозы. Светлана Добрякова, Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Иворъёс». Ува ёросысь возёслэн кузёезлы кизер кыедэз бусые кисьтэм понна 400 сюрс манет штраф тырон юнматэмын. Со сярысь Россельхознадзорлэн пресс-службаез ивортэ. Эскеронъёс возьматӥзы: толсур толэзьысен котькуд нунал фермаысь 120 кубометр кыедэз нырысь-валысь кулэ ужъёсты быдэстытэк му вылэ кисьталлям. Со ужъя кемалась ик ӧвӧл тыриськон улэ кыскемын вал Юкаменск ёросысь возёс. Та учыръёс Музъем кодексэз тӥян луо. Катъя кизер кыед будосъёслы, лулоослы изъян вае. Мукет иворъёс. Туннэ элькунысь 11-тӥ классын дышетскисьёслы но соослэн анай-атайёссылы огъя кун экзаменъёс пумысен юанъёссэс сётыны луонлык кылдытӥз. Телемост амалъя валэктон сётъяз Рособрнадзорлэн кивалтӥсез Сергей Кравцов. Москваен герӟаськизы Крым, Дагестан, Омск улос. Тужгес но сюлмаськытӥсь юанъёс: ку огъя кун экзаменэз выльысь сётыны луоз но кӧня балл люкано дышетсконэз университетъёсын азьланьтон понна. Якшур-Бӧдьяысь Татьяна Колхирлэн но юанъёсыз дась. Солэн нылпиез сӧсыр, 6 ар дораз дышетскиз. Ну, мынам туж зол тодэме потэ, всё-таки, если мынам с ограниченными возможностями здоровья ке пиналы, отдых солы полагается или уг. Ми ортчемын ПМПК, и со дополнительно 1,5 часа мынэ экзаменлы. Озьы 3:55 гожто, а со ещё 1,5 часа. И солэн йырзылы туж секыт луоно соин. Потан можно-а луоз, нельзя-а луоз шуыса. Тодады вайытом, туэ огъя кун экзаменын воштӥськонъёс пыртэмын. Дышетскисьёс математикаен одӥг экзамен сётоно луозы, быръёно гинэ базовойзэ яке профильнойзэ. Пыртэмын на выль тодмет — китай кыл. Нырысетӥ экзамен ини вуоно арняе ортчоз литература но география тодметъёсъя. Туэ Удмуртиын оглом 7500 котыр пиналъёс ЕГЭ сётозы. Шутэтскон нуналъёсы элькунын субботникъёс ортчизы. Чылкытатон ужрадэ мылысь-кыдысь пыриське «Удмурт Кенеш» ассоциация но. Арлы быдэ Ижкарысь Кызьпу арамаын огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя жуг-жагез утялто. Субботнике пыриськиз Вероника Ваулина. Оген венез но ӝутыны секыт, нош валче ужаса уж но капчи мынэ. Туннэ Ижкарысь Кызьпу арамаын «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя люкаськизы ужаны вань мылкыд карисьёс. Киязы мажес кутӥзы но уж борды басьтӥськизы. Кылын ум ужаське ук татын, ӧй. Киын. Жуг-жагез утялтыны мылкыд кариз лулчеберетъя элькун министр но. Ижкарысь Кызьпу арамаын уно ужрадъёс ортчыло. Ӝоген «Ижкар Гербер» шулдыръяськон. Гербер луоз ук скоро. Соин ик адямиос трос, куноос мукет ёросъёсысь но лыктозы, мукет республикаосысь но, соин ик куно пумитан дасяськиськод ук дорад но, соин ик татын но асьмеос тани, котькуд ар со шулдыр ортче. Эшшо но чебергес мед луоз шуыса, тӥни та ужез лэсьтӥськом валче, асьмеос ваньмы ӵош. Арысь аре «Удмурт Кенеш» огазеяськонлэн ёзчиосыз Кызьпу арамаез утялтыны люкасько. Мылкыд карисьёс но итӥсько та уж борды. Быдэс город потэ ужаны, асьмеос та интыямы потӥськом ини чебер, чылкыт карон понна. Малы ке шуоно, татын площадез туж бадӟым, интыез трос, и асьмеос одӥг пол гинэ ум потаське. И малпасько, со милемыз но огазея, трос гинэ мылкыд карисьёс вуо, и со дыре куке татчы лыктӥськод, уже мукет но мылкыд но кылдэ ини, что кузё кадь куддыръя учкиськод, кытын жуг-жагез вань на, и кин куя меда шуыса ведь. Нырысь ик утялтӥськом асьмеос, да ведь, а мукетыз ещё тужгес но важный сыӵе миссия, наверно, со адямиосты тоже возьматыны, вот озьы ужаны кулэ шуыса ваньмы асьмеос ӵош. Соку гинэ асьмелэн кармы чылкыт луоз, зэм ик тани асьмелэн чылкыт карын улэммы потэ. Нош кырӟаса ужад ке, ужлэсь быремзэ ик уд шӧды, шуо удмуртъёс. Шулдыр арган гуръёс улсын утялтӥськон уж но ӝог мынӥз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс». Ижкарын пыласькон интыосты инвожо толэзьлэн кутсконаз усьтозы. Со сярысь ивортэ элькун кивалтэтлэн пресс-службаез. Нош нырысь Ижкар тыметлэсь вузэ эпидемстанциысь лабораториын эскерозы на. Со сяна пляжъёсты эскерозы МЧС-ын ужасьёс. Пыласькон вакыт усьтӥськем бӧрсьы отын спасательёс ужалозы. Нимысьтыз дежурство нуозы доброволецъёс но. Спасательёслэн постъёссы ужалозы Воложкаын но Малиновка шур турын. «Ой, чебер нылъёс» спектакль егит режиссёрлэн синмыныз. Ӵапак выль ужен Удмурт йӧскалык театр сезонзэ ворсалоз. Маин висъяськоз со кылем дауре пуктылэм постановкаослэсь, тодэ Татьяна Трофимова. Степан Широбоковлэн пьесаезъя «Ой, чебер нылъёс» комедиез йӧскалык театрлэн сцена вылаз ньылетӥзэ пукто ни. Нырысьсэ учкисьёс сое 50 ар талэсь азьло адӟизы. Спектакль кема аръёс ӵоже калыкын тужгес яратоноез вал. Вылез постановка туала улонлы тупатса лэсьтэмын. Но драматурглэн валтӥсь малпанэз исамын ӧвӧл. Автор лэсьтэ, ми ваньзэ кельтӥм, потому что автор гожтӥз яратон сярысь, а яратон со азьло но, али но, со яратон, и со ноку но уз быры, и со но со в первую очередь яратон сярысь. Соин ик, вот, кызьы ке туалагес лэсьтӥм ми сое, но зол ӧм вошъялэ номыр но, авторлэсь кылъёсыз ваньмыз кылемын. Валтӥсь ролез, герой Матвеичез, Вадим Дмитриев шудэ. Гуртысь тужгес йӧно, котьмалы усто, вераськыны быгатӥсь егит агрономлэн одӥг тырмымтэез вань. Со чебер нылъёслы туж синмаськись. Зэмзэ вераса, мон азьло постановкаосты ӧй учкы, малы ке шуоно, мон сыӵеез, кызьы шуод, не практикую, шуод-а, мар-а, малы ке шуоно, собере маизы ке отысь асэстэм кадь луэм, луоз шуэм кадь. Соин ик мон аслым кыӵе йырам кылдытӥ образ, со образэз ик туртто туннэ сцена вылэ поттыны, возьматыны, кыӵе со мынам пӧрмиз шуыса. Туала улонлэн куронъёсызъя спектакль крезьгуръёсын узыр. Азьло постановкаосын фонограммаос шудо вал. Таяз артистъёс асьсэос улэпкын кырӟало. Выль кырӟанъёсын ӵош учкисьёс азьвыл аръёсысь крезьгуръёсты но тодмалозы. Ну и кӧня ке вань на кырӟанъёс, кудъёсыз пыртэмын не только Николай Егорычлэн, ну, кыӵе ке но, тань «Марш Мендельсона», например, кудӥз кулэ вал. Вот, тӥни озьы. Ну и кыӵе ке но геройёслы кырӟаны, кырӟан быръим на, малпам. Туж, шуом, волнительно учкыны, кызьы таос лэсьтозы. Малы ке шуоно, репетициосы ветлыку, всё равно мар ке но, кызьы ми ужаськом вал, кызьы таос ужало, ӵошатон луоз. Соин ик мон малпасько, та туж сюлэмез зуркатӥсь спектакль луоз. Тодэ ваёнъёслы но, артистъёслы но, мон малпасько, зрительёслы но. «Ой, чебер нылъёс» премьера Удмурт йӧскалык театрлэсь мынӥсь сезонзэ йылпумъялоз. Соин ӵош артистъёс выль ужан вакытсылы дасяськон борды басьтӥськозы. Татьяна Трофимова, Илья Дерендяев, «Иворъёс». Спорт сярысь. Суй-пыдзыя сасыр спортсменъёс пӧлын Бельгиын велоспортъя дуннелэн кубоказ 80 иськемын группаен ӵошатсконын Удмуртиысь Сергей Пудов нырысетӥ инты басьтӥз. Нош нимаз ӵошатсконын 27 иськемын азвесь медаль утӥз. Трасса мон понна туж секыт вал, вера спортсмен, но туннэ мон ваньзэ, мар быгатӥ, лэсьтӥ. Дуннелэн кубокезлэн йылпумъясь куинетӥ люкетэз 8-тӥ – 11-тӥ гудырикошконэ Канадын ортчоз. Скандинавия малъя ветлонлэн калыккуспо нуналаз Дэбесысь арлыдоос флешмоб ортчытӥзы. Куинетӥ арзэ ини отысь калыклы мерлыко юрттэт сётон центрын улон гумырез будэтонъя школа ужа. Солэн одӥгез ӧрыз — Скандинавия малэн ветлонэз азинтон. Тросэз Дэбесын улӥсьёс инкуазьын бодыосын пӧръянлы синмаськизы ини. Нуналаз кык группаос ветло ке дак, а толалтэ дак куинь но, ньыль но группалы можно люкылыны, соос сомында ветлӥськом. Татын милям юн знаменитой гурезьмы Галанча вань бен ведь. Со Галанча вылын лэсьтэмын освещённой трасса, ӵем дыръя отчы вуылӥськом, но в основном ми ветлӥськом Байгурезь пала. Отын юн чебер интыос вань, соосты учкиськом. Нырысьсэ Ижкарын скейтбордингъя Россия кубоклэн этапез ортчиз. Ӵошатсконъёсты радъяны луонлык шедиз Ижкарын Сити-парк кылдэмен. 30 пала мылкыд карисьёс Екатеринбургысь, Москваысь, Пермысь, Минскысь но мукет каръёсысь пыриськизы вожвылъяськонэ. Удмуртиысь 10 спортсменъёс ӵошатскизы. Куинез соос пӧлысь кубоклэн полуфиналаз шедизы. Нырысетӥ инты кунысь огазеям командалэн ёзчиез Егор Кальдиков басьтӥз. Спортсменъёслэсь лыдзэс йылэтон но егитъёсты кыскон вылысь туэ скейтбордингъя Россия кубокез улосвылъёсын ортчытъяны чакламын. Соос пӧлы Удмуртия но пыртэмын, шуэ скейтбордингъя федерацилэн президентэз Елена Неуймина. Та дыре Удмуртиын спортлэн та амалэзъя федераци кылдытон ужъёс мыно. Азьпалан ӵапак со улосвыл ӵошатсконъёсты радъялоз но Удмуртилэсь огазеям командазэ кылдытоз. Таин туннэ ваньмыз. Ӟеч луэ.